Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм милләттәштәр, эфирда башҡорттар тапшырыуы. Бүгінгі сығарылышта. Бүтін Түркия дөньяһында ең тәүге дәүләтселек төҙгән ырыуҙар табын ҡағанатының беҙ варифтарыбыҙ. Табын ырыуы башҡорттары йыйынынан. Быйылғы йылда беҙҙең 30-дан ашу бала йөрөй шөғөлләнергә. Рәми Ғарипов исемендәге гимназия-интернатта милли көрәш секцияһы. Башҡорт халҡының иң көслө ҡәбиләләренең береһе табындар. Күп тармаҡлы табын ҡәбиләһе вәкилдәре Башҡортостандан тыш Силәбе, Һамар, Ырымбур өлкәләрендә Татарстан Республикаһында йәшәй. Өфөлә табындар оло ҡор йыйҙы. Һуңғы 10 йыл эсендә 4-нсе йыйын ул. Табын ҡәбиләһенең мәртәбәле был йыйынына республиканың 11 районынан 6 өлкәнән вәкилдәр йыйылды. Уларҙың бөтәһе лә тиерлек башҡорт халҡы, үҙ ырыуы, ауылдаштары һәм туғандары тейеп ян атып йәшәгән кешеләр. Сөнки йыйын һынлы йыйынға вәкил булып килгәндәрҙең һәр береһенең дә архив мәғлүмәттәре менән дәлилләнгән шәжәрәләре бар ине. Шәжәрәдә Ғали Шәҡрый үзенә ҡәҙәр 20 буын шәжәрәсен язып ҡалдырған. Менә мин аннан соң 6 буын шәжәрәсен төзөдөм. Шушы шәжәрәдә, безнең шәжәрә Майкебейдән башлана, немец тарихчысы булай ди Ғали Шәҡрый турында. Мөхәммәт Али Киеки был представителем старинного благородного башкирского рода Иракты. Его предок в 20-м колене был военачальником Чингисхана. Персия тарихчысы Рашид ад-Дин тоже шушуну исбат итә. Монгол гаскәрләренең Урта Азия, Көнчыгыш Европа илләрен басып алган вакытта Майкебей үзенең 5 отряды белән монголлар гаскәренең уң як кырылышына командовать итә дип яза. Шулай итеп безнең тарихыбыз бүгенге көндә Майкебейдән башлап 28 буын билгеле. Табын ҡәбиләһенең бер тармағы ирәктеләрҙең шәжәрәһен төҙөү өсөн Венера агай Ғилемшинға 30 йылдан ашу ваҡыт кәрәк булған. Әҙерлек барышында уға республиканың 11, Пермь крайының 3 районы ауылдарын йөрөп сығырға, шулай уҡ Өфө, Ҡазан архивтарында ҡаҙынырға тура килгән. 28 буынды тәшкил иткән был нәҫел ағасына 1250-нән артыҡ кешенең исеме ингән. Ошо эш үҙ-үҙеңде раҫлауҙа, нәҫел нәсәбеңдең асылын табыуҙа оло фиҙаҡәрлек түгелме? Йыйында Ғали Соҡоройҙың, шулай уҡ башҡа күренекле табын ырыуы шәхестәренең шәжәрәләре менән дә танышыу форсаты булды. Бай йөкмәткеле экспозиция эшләне. Һәр бер костюмдың үҙенең ниндидер мәғәнәһе бар. Биҙәктәре менән табындың үҙенең ҡара, йәшел төҫтө битендә айырылып тора. Һәр бер биҙәктәр үҙенә бер нимәдер аңлатып тора. Еңеүҙе, көслөлөктө, беҙҙең бит башҡорт ҡыҙҙары шул тиклем көслө булған, аттарҙа сапҡандар, һәр береһе үҙенең нимәдер аңлатҡан, һәр бере айырылып тора. Менә мин үҙемнең табын ырыуының кейеме. Йыйындың төп өлөшөндә халҡыбыҙҙың ҡәбилә ырыуҙарға бүленеше тарихы, уның бөгөнгө көнитмеше һәм рухиәте тураһында йөкмәткеле сығыштар һөйләнелде. Милләттәштәребеҙгә халыҡты бөлгөнлөккә төшөргән насар кешелек сифаттары, эскелек, ялҡаулыҡ кеүек алама ғәҙәттәрҙән арыныу, ауылдарҙа боронғо кәсептәрҙе тергеҙеү, ишле ғаилә ҡороу, иман менән йәшәүгә өндәүҙәр яңғыраны. Халыҡты борсоған һорауҙар һәм киләсәккә эштәр йыйындың резолюцияһына инде. Табын ырыуы ижтимағи ойошмаһының ҡор башы итеп Ниязбай Сәлимов һайланды. Беҙ башҡорт халҡының бер нисә быуыны үҙ тарихын белмәйенсә үҫте. Шулай уҡ беҙ ҙә, һеҙ ҙә. Мына ошо йәһәттән ошо бушлыҡты беҙ тултырырға тейешбеҙ, үҙебеҙҙең тарихыбыҙҙы белергә тейешбеҙ. Тарихты белеү нәмә? Шәжәрәне белеү. Шуның өсөн беҙ ошо сыйыз башланыр алдынан ырыуыбыҙҙың шәжәрә байрамын үткәрергә булдык. Һәм ошо ырыуҙарҙың вәкилдәре үҙҙәренең оҫталыҡ әйберҙәрен алып килделәр. Кәсепселек әйберҙәрен ошонда күрһәтеп ҡуйҙылар. Был инде күрһәтә беҙҙең халҡыбыҙҙың йырға бейегәнә оҫта түгел, эшкә лә маһир икәнен күрһәтә. Һәм беҙҙең тамырҙарыбыҙҙы беҙ беләбеҙ икән. Милләт булараҡ үҙебеҙҙе һаҡлап ҡала аласаҡбыҙ. Табын ырыуының шәхестәре бик күп. Майҡы бей, Көсөк Батыр, Һары Мәргән, Йосоп Арыҡов, Аҡҡужа Ҡоломбәтов, Муса Муртазин, Хафиз Ҡушаев. Башҡортостандың беренсе мөфтөйө Мансур Халиҡов та табын ырыуы башҡорты.
Табын қағанатының варислары бүтін Башқұртстан менен генә түгел, тирә-яктагы Көньяк Уралдың өлкәләре менән таралган халыктарбыз. Без мәсәлән, Юшалы районы табындарыбыз, яки хәзерге вакытта Учалы дип йөртәләр. Biz anda 5 ырыбыз. Барын табын, Кара табын, Тиләү табын, Күвәләк табын, Кывакан табын. Бүтәбездә бер тугандай булып, борынгы табын каганатын берләштергән һымак булып, бер районга кунганбыз. Тарихта билдәле табын каган үзе. Аның варислары Майкыбый, Мәндең улы, Мәнеленең улы Майкыбый, без ул туралы шәҗәрә төзгәнбез, шәҗәрә бында тора. Без урыс дәүләтенә 1700 елларга тикле кушылмаганбыз. Бездән берәү дә бармаган, без кушылмаганбыз да, без уларга яхак та түләмәгәнбез. Ну, яйлап, Урта Уралдан улар Ибергә үткәс, Ибер яктан, арт яктан сыгып, алгы яктан, Көнбайыштан Урал аша сыга алмагас, улар Көньяк Уралдан крепостьләр төзеп, ныгытмалар төзеп, уратып алынгас кына без урыс дәүләтенә яхак түләй башлаганбыз. Табындардың йыйыны ысынлап та фәһемле сара булды. Улар тагы бер тапкыр үзләренең көсле нәсел икәнен исбатланы. Эшкә маһирлыктарын, тафыллыктарын, тәвәккәл икәнлекләрен күрһәтте. Йыйын табындардың һәләтле сәнгать ияләре концерты менән тәмамланды. Алыштанмы, көрәштәнме? Батырдар борын көрәш алдынан бер-береһенә шундай сакыру ташлар булган. Ягъни улар алышкан да, көрәшкән дә. Милли көрәш әлеге вакытта безнең халкыбызда киң таралган. Күп мәктәпләрдә башкорт милли көрәше буенча секциялар эшләй. Бұл ехәттән Рәми Гарипов исемендәге Республика интернат-гимназия спортчылары даланлы. Уларга 22 спорт мастерлыгына кандидат, 60-тан ашу Рәсәй чемпионы. Күп ханлы Башкортстан һәм Рәсәй призерлары әзерләгән тренер Жәлил Юсупов күнекмәләр узгара. Был гимназияла башкорт милли көрәш секцияһының бер вакытта ла тәрбия программаһынан төшеп калганы юк. Жәлил Динмөхәмәт улы Юсупов 11 ел көрәш секцияһын җитәкләй. Ягъни ул тәрбияләгән көрәшче малайдар хәзерге вакытта үзләре республиканың төрле районнарында келәм батырдары әзерләй. Гомумән, кайда гына булһалар да, күптәре уларның көрәшкә тогры кала. Министерство образования буенча фестиваль булды. Шунда безнең малайлар әйбәт выступай итеп ике чемпион булды. Аның өчәүе икенче урын, икәүе өченче урында алып кайттылар. Көрәш барыбер аларга тормышта ярдәм итәр дип уйлыйм. Менә Галим Фәрәмиевләр безнең институт бутсәлә, һаман көрәшә йөри, тренер булып эшләй. Ул 14-нче детский спортивный школа. Мин аның белән горурланам, безнең аның белән мин генә түгел, безнең гимназия горурлана. Касандыр милли көрәш мәктәп спартакиадалары уеннары исемлегенән төшеп калгайны. Соңгы 2 елда исемлектә уны тергеҙҙеләр. Тик шуныһы, хәҙер гимназия уҡыусылары мәктәп спартакиадаларында ҡатнаша алмай. Ягъни бер үк йәштәге үҫмерҙәр тиңдәштәре араһында үҙара көс һынашыуҙан мәхрүм. Тренеры Жәлил Юсупов киләһе уҡыу йылынан был етешһеҙлектә бөтөрөлөр тигән ниәттә. Икенсенән, 2016-2017 йылғы уҡыу йылы башланғанда ваҡытлы матбуғатта мәктәп уҡытыу программаһына милли көрәш мотлаҡ индерелергә тейеш дигән фекер яңғырағайны. Тәжрибәле тренерҙың быға ла үҙ ҡарашы. Безнең эсел мәктәп программаһына безнең башҡорт көрәшен кертһәләр, безнең көрәш шул ҙурайыр, киңәйер, географик күбәйер, киңәйер, егетләр дә матурыраҡ, нығыраҡ көрәшерләр. Менә безнең гимназияға килделәр, алар 2-нче класстан гына башлай миналар заниматорга. Улар ток әйбәтләп матур дип көрәшә башлагас, уже сабып китәләр бит инде. 11-дә бөтөп. Токка готовый була башлагас балалар арасында. Если мәктәп программаһынан бер 5-нче класстан керткәндә, бәләкәйдән булмай, 5-нче класстан керткәндә балалар дибет. Ул 5-нче, 6-нчы, 7-нчелә уже ул менә йыгылырга өйрәнә, манекен ташларга өйрәнә, бер-берен ташларга өйрәнә, ул каверга уже 6-нчы, 7-нчелә уже ул егет практически готовый була. Безнең бит отбор Россия үтә 7-нче класстан. Көндә 30-дан артык төрле яшьтәге балалар шөгыльләнергә йөрөй уның секцияларына. Кемдер авыл мәктәптәренән ниндәйҙер тәжрибә менән килә, кемдер беренсе тапҡыр көрәш келәменә баҫа.
һәм милли көрәшкә гашыйк була. Мәсәлән, халыкара шашка буенча дөнья чемпионы Айнур Шәйбәков кебек. Гимназияны тамамлаһа ла, уның көрәш залын ташлаганы юк. Рәми Гарипов исемендәге беренче башкорт гимназияһын бетте. Үҙем бер яктан гел интеллектуаль ягынан гына көсөн аштым. Үҙем шашка буенча Аллаға шөкөр дөнья чемпионы булдым. Бага бер яктан караган интеллектуаль гына уен булмаһа ла, без үҙебезне спорт яктан да, физик яктан да үҙебезне күтәрергә тиешбез, чөнки безнең бер шашка уены 4 сәгатьтән 7 сәгатькә баргас, безгә спорт физик ягыла бик көчле булырга тиеш. Көрәш менән шөгыльләнүче егетләрнең быелгы уңыштары ла куанырлык. Спорттың милли һәм халык уеннары төрдәре фестивалендә Вилдан Хажимуратов менән Айдар Кәримовтар Башкортстан чемпионы исемнәренә лайык булган. Авылда шул көрәшә башланым, 5нче класстан бирле. Шул андай авылдарда көрәшеп йөреп, һабантуйларга сыгып көрәшеп шулай өйрәнеп киттем. Үземдә рәхмәтемдә. Анда булган тренерыма билдерәм. Хафизов Әсләмгә, Шаманда, Жәлләгайга. Алар мине шундый еңү юлына бастырдылар. Гимназия-интернат көрәшчеләренең үз йолаһы ла бар. Елда бында Рәми Гарипов исемендәге турнирлар оештырыла. Быелгы ярышта Өфе, Белорет, Мәләвез, Бөрө калаларынан һәм райондардан 16 авырлыкта барлыгы 19 команда катнашты. Келәм хужалары 9 авырлык буенча беркемгә лә алдынгылыкты бирмәне һәм командалар арасында беренче урынга сыкты. Быелгы елда безнең участниктар әзерәк былтырга караганда, былтыр безнең 137 участник булган, а быел безнең 77 генә участник. 19 весовой категориялар бара. Бынан 4 ел элек 2013 елда Милли көрәш федерацияһы менән Билбаулы көрәш федерацияһын берләштерделәр. Был әлбиттә республика милли көрәш үсешенә нык тоткарлык яһай. Нигеҙенә самбо, дзюдо, грек-рим, ирекле һәм төрки халыҡтарының милли көрәш үҙенсәлектәре һалынған Билбаулы көрәштә башҡорт көрәшенең саф асылы иҫәпкә алынмай. Мына быйыл әле безнең бер выпускнигыбыҙ Тольяттила Россия чемпионы булды Галимов Рамил. Ул безнең беренсе выпускниктарыбыҙ. Анда безнең күп выпускниктарыбыҙ выступать итте. Ну, хәҙер конкуренция үсә. Әҙерәк кенә правиланы үҙгәрттеләр. Хәҙер мына быйылғы Россияла дөрөҫөн әйткәндә, как специалист, миңә судейство оҡшаманы быйылғы Россияла. Улар яҙап кына подгоняй итәләр. Нигә борьба на поясах классический стиль менән. Менә уларҙың алай үткәреүе миңә полностью оҡшаманы. Менә борьба на поясахта классический стилдә лә, тегендә лә эшләй ҙә, ул әгәр дә арҡаһына ята икән, аңа предупреждение бирәләр. Ә беҙҙең милли көрәштә эшләп йығылһа, аңа предупреждение бирмәй, потому что эшләгән. А мында эшләгәнгә лә, эшләмәгәнгә лә бөтәһенә лә предупреждение биреп баралар. Ул уже правила на поясах булып сыға. Ул беҙҙең башҡорт көрәше, ул алып, ҡысып, күкрәккә һалып, әйләндереп һала. Ә Билбау көрәшендә этәрибек саланда бал, шаның соперник артҡа йығылсала, аңа бал, аяҡ һалһала бал. Башҡорт милли көрәше иң гуманлы көрәштәрҙең береһе тип иҫәпләй тренер Жәлил Йосопов. Ғәҙеллек еңә унда. Айҡашып бил нығытҡан егеттәрҙең барыһы ла киләсәктә профессиональ көрәшсе булып китмәҫ. Әммә тормошта юғалып ҡалмаҫ, рухтары ныҡ булыр тигән өмөт бағлай уларға тренерҙары.